Praise God. Umay kami manayin, kakapsat kin gagayam, at to iti kapsat kin gagayam yo, Pastor Dumalays, tapno tigasta, igmi manayin kada kayo na ito'y live streaming tayo. Kastamit nga dada ito'y, dagiti kakadwa tayo, agtutubo dito'y Bangar Church, Rosario, La Union. Kablawang kayo amin, tinapateg nga nagan iti Apo, sa dinumantayan nyo dito'y paset ti lubong kakabsat, kay nagyaman kami ti panakiadayo, kada kami, sorry ti late nga panangaramid tayo dito'y kaputa, tintiro nga La Union kay Branao, 6 to 6. So, dabasit panakaladaw tayo, ngay madaydayo ni Apo Diyos, ada tayo maninti dito'y nga oras. Mapantayo ti panag-worship, ti kanta, may pay ti Apo, kalpasan na, idala na tayo ti may isang anak ni Jamila, ti panagkarara. Nagmayat panunutan, kinaimbag ti Diyos. Nagmayat panunutan, kinaimbag ti Diyos. Insalakanak, insalakanak, kininagasanak, natay chay krus, ngagapukan yak. Nagmayat panunutan, kinaimbag ti Diyos. Nagmayat panunutan, nagmayat panunutan, di kinaimbag ti Diyos. Nagmayat panunutan, di kinaimbag ti Diyos. Insalakanak, kininagasanak, natay chay krus, ngagapukan yak. Nagmayat panunutan, kinaimbag ti Diyos. Insalakanak, insalakanak, kininagasanak, natay chay krus, ngagapukan yak. O nagmayat panunutan, di kinaimbag ti Diyos. Nagmayat panunutan, di kinaimbag ti Diyos. Nagmayat panunutan, di kinaimbag ti Diyos. Thank you, Lord. Hallelujah. Praise you, Jesus. Praise you, Lord. Hallelujah. Pudula unay o apo nga, nagmayat nga panunutan, iti kinaimbag mo, Diyos, iti biyag mi, o God, nga anak mo. Sutga po na o apo, itry ito nga, malam, Lord God, adtoy kami, agidaydayaw ken ka, o God, Espiritu, kinti kinapudno, gapo o apo, iti kinaimbag mo kada kami, o God. Kat, O Lord, dawatan mi, O Apo, nga itry ito nga malam si kakadi, O God, iti mangisagana, iti biyag mi, iti puso mi, O God, kas idaydayaw na ka, kas
mangagmi manen o Apo iti mensahe iti biyag, nga iso maibinsa-binsa, itretoy nga oras, O God. Lord, tulungan na kami, tapno ti kasta o Apo, maaramid mi, dagiti banbanag ugad nga kas iti pagayatam, kadagiti kakabsat o Apo nga, agdengdengeg, agbuybuya, Lord, si kamot o Apo, agministro ti bibiyag daw God. Bendisyonam ida o Apo, tapno ti kasta o God, ti amin nga ramiden mi, tretoy nga malamkat, Lord, mariknadamot o Apo ti presensyam, iti ayat mo, God. Hallelujah. Gyamang kami ken ka o Apo, gyamang kami. Patuloy ka o God nga, makipag-addaw Apo, kadagiti sumarsarunupay o Apo nga, ramiden mi, dagiti amin nga paset o God nga, income, na isaganaw Apo, kas pagdayaw mi ken ka, Lord, bendisyonam. Katsapay kumao Apo, tamaramid mi amin dagitoy, nga dati panagyaman, ken rag-uragsak o God, ken ka. Gyamang kami Apo, gyamang kami. Kat dagitoy amin, dinawat mi, gapo itinapataglaunay nga nagan na po mi Jesus. Amen, amen. Amen. Praise God. Madaydayaw, tinapatag. Thank you. At mapantayumit lang, ti panangituloy tayo nga agdayaw kini Apo Dios. Babayan ti panangidalan dagitoy nga ayayaten nga agtutubo ditoy church tayo, ditoy Bangar, Rosario, La Union. Babayan ti panangidalan ti anak tayo ni Maricar. Madaydayaw, tinapatag, anagan iti Apo. Gayat ni Jesus ipadikos nangat ngato payak kinasirin isurong kanya o naununag pa'y kenangat ngato pa'y kinasirip ited mo kanya kapo naun-unan Espiritu Santo wen alaanak ketaktaen ang pagayatan na ti manupot ko unaununek pa'y kenangat ngatupay akinasirip ited mo kanya kapo naun-unen payuray narikat para mutenak tinasantuan ngayon ni Jesus tapno ako nagbungak unaununek pa'y kenangat ngatupay akinasirip ited mo kanya kapo unaununek pa'y kenangat ngatupay akinasirip ited mo kanya kapo ited mo kanya kapo ited mo kanya kapo.
stood an old rugged cross, the emblem of suffering and shame. And I love that old cross where the tears and best for a word of the sinners was laid. So I'll cherish the old rugged cross till my trophies at last I lay down. I will cling to the old rugged cross and exchange it someday for a crown. On a hill far away stood an old rugged cross, the emblem of suffering and shame. And I love that old cross where the dearest and best for a world of lost sinners was laid. So I'll cherish the old rugged cross till my trophies at last I lay down. And I will cling to the old rugged cross and exchange it someday for a crown. To the old rugged cross I will ever be true, its shame and reproach gladly bear. Daniel call me someday to my home far away, where His glory forever I'll share. And I cherish the old rugged cross till my trophies at last I lay down. And I will cling to the old rugged cross and exchange it someday for a crown. And I'll cherish the old rugged cross till my trophies at last I lay down. I will cling to the old rugged cross and exchange it someday for a crown. And I cherish the old rugged cross and exchange it someday for a crown. And exchange it someday for a crown. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Okay. Madaydayaw ti Apo. Kapsat kin gagagayem.
Yaman kami, ayaten nga agtutubo, ti panang tidyo, ti napintas unay nga kanta. Kablawan da kayo, kakabsat, nga agtultuloy, kada kayo amin nga kakabsat, nga da kadagiti na duma-duma nga pasayt, da ito'y nga lubong. Maragsakan kami nga kan kanayon, ti gundaway nga panakaypaay, da ito'y nga tiyempo tayo. Tapno mabalin tayo ti agkakadwa. Madaydayo ti Diyos. Da ito'y ti maudi nga Saturday, ti da ito'y bulan ti February. Ket mapantayo manen ti sumarunong bulan. Nagpaspas kakabsat dagiti al-aldaw nga aglabas. Ket mapalabas manen ti agdua nga bulan ti 2021. Ket agyaman tayo kini Apo Dios. Sapay kumata adda kayo amin nga nasalunat. Kay naragsak, madaydayo ti Diyos. Idilas sa Saturday, nagsauak may papanti the priceless legacy. Kaya ti daytoy nga oras, iyag ko kada kayo, ti minsay may papan, ti kastoy the amazing spirit of love. Ti naising singayan wano na idadaduma. Speaking of amazing means very surprising, remarkable. No kuna tayo nga remarkable, unexpected or uncommon tayo, or difficult to believe. Dati kayat na nga sa wine. Iti sa balay pa nga panakay sa una, incredible. Dito incredible kasla, di nga kapapati tayo, or wonderful. Dito making you feel very happy and datay ngay naragsak unay, wano may ayo ka unay. Daydayaw ti Diyos. Aniya dagiti mga ramin, kada tayo, itibiyag tayo nga, datay ngay, iyag na kada tayo, ti may nga nakaskas daaw, kadagiti sabsabali. Daydayaw ti Apo. Ijay libro ti Matthew Kapitulo 5, start from verse 43. So iti panagkunana. You have heard that it was said, you shall love your neighbor and hate your enemy. Iti verse 44, iti jay mga ramid nga naisingsingayan, tibiyag tayo kadagiti sa balay. Iti verse 44 ko na, but I say to you, love your enemies. Okay. Tapno, dijay biyag tayo gayam ket agbalin nga naisingsingayan ang makita dagiti sa balay, aglalo kada tayo nga Kristiyano, iso dijay love our enemies. Ayatin tayo dagiti kabusor tayo. Enemies, a person who is actively opposed or showing dislike to someone or something. Dati kayat na nga sa wine. Speaking of enemies, luktan tayo ti Biblia tayo. Dito'y libro ti Matthew chapter 10 verse 36.
Kuna na. And a man's enemies will be those of his own household. Kuna na. Ti kabusor tayo, iso dagijay kabalay tayo mutlaang. Iso nga, datayo, umuna nga, dayay enemy tayo, iso dagiti pasit mutlaang ti pamilya tayo. Dahito iti pamanagnak, Matthew chapter 10 verse 36. Okay. Iso nga, nudaduma, datayo, di kunana diyay, kahit nasa uwan ti enemies, kat iso diyay mang-oppose, kada tayo. Yeah. Noong pa dito, chapter 10, verse 36, saritain na dito, diyay makunkuna nga, no namati tayo kiniya po Diyos. Okay? Umuna nga, mang-oppose kada tayo, no anda pa'y namati, so dagiti kabalay tayo. Diba? So gabo na nga, imbaga ni Apoy, so sanak nga imay nga mangiyag tital na. Okay. Ngayon, iso di jay mangiyagak na. Ijay English ko na nakat sword. Okay. So, datayo nga mamati kiniya po Diyos, ado dagiti mang-upos kada tayo, isot dagiti umunais, dagiti kabalay tayo mutlang. Ijay James chapter 4 verse 4, kuna na. Ijay Good News version. Unfaithful people, don't you know that to be the world's friend means to be God's enemy? If you want to be the world's friend, you make yourself God's enemy. Dahito may, saritain na ito, no, datayo, dahil makigayam tayo, agaramid tayo, kadagiti banbanag, ngar aramidin, dagiti tattao, dito'y lubong nga maikontra kiniya po Diyos, datayo kat agbalin tayo nga, niya, datay ngay kagurat ti Diyos. Okay. E Proverbs chapter 25, verse 21 to verse 22. Ijay Good News version ko na. If your enemies are hungry, feed them. If they are thirsty, give them a drink. You will make them burn with shame, and the Lord will reward you. Okay. Ijay Lucano ko na. Pakanam ti kabusor mo, no mabisin. Ken pa'y numam, numaawaw. Tap numalmas itibain, ket gungunaan na kanto, ti apo. Iso nga, dayjay kabusor tayaw, dayjay tao nga, datay ngay mangbusor ka datayaw. Okay? Wano kabusor tayaw, masapol nga ayatin tayaw. Tati panangayat tayaw, awatin tayo ti gunguna. May kadwa, dayjay panagbalin tayo nga naising-singayan. Okay? Kadagiti sabsabali nga tattao. Isu di jay sumaruno, kuna na, but I say to you, love your enemies. Bless those who curse you. Bendisyonam, dagijay nga, mangilunod kin ka. Okay. Kuna na, if you curse, you swear, or say rude words because you are angry about something. No, datay ngay makaungot tayaw, wano agilunod tayaw, iso dayjay agsao tayo kadagiti sao nga, saan nga nasayaat. Diba? Kasjay ti tao nga agilunod.
Kuna na pa, if you curse someone, you say insulting things to them. No, agilunod tayo, agsao tayo kadagiti sao nga maka-insulto, makadadael. Okay. Or, if you curse something, you complain. Kasi nga talaga ti attitude ti may nga tao. Ngam, kuna na ditoy, tapno agbalin tayo, dayjay espiritu tayo kat agbalin nga amazing spirit. Iso dayjay ayaten tayo, ti kabusor tayo. May kadwa is to bless those who curse you. Bendisyonan tayo. Narigat tayo. Kita niya, balik, no kitaan tayo ti Biblia, dayjay kaslami ju baliktad daya. Ngam narigat nga rami din day tao. Nga panag. Nalaka nga isao ngam narigat nga rami din. Ngam babaan ti grasya niya po Diyos. Babaan ti kaasi niya po Diyos. Babaan ti panakabalin niya po Diyos. Datayo nga mamatikin kwa na, masapol nga rami din tayo daytoy, tapno agbalin tayo nga tibiyag tayo, kat nakaskas daaw, kinaydadaduma. Adagiti sabsabali. Okay. No ti padi, o no ti pastor. Ket kunana, nga bendisyonan na dagiti tattao. Ket ti pastor o no ti padi, kunana, isuray jay, itud na ti pamendisyon, itud na ti favor o no protection kadagiti tattao. Saan lang nga dayta? Okay? No kuna tayo, no kuna dagiti tattao, God bless you or bless you. Okay? Iso di jay, uno ibaga tayo kadagiti sa balay, di iso di jay panangi-express tayo, di jay affection, wano panagyaman, wano naimbag nga tarigagay, amay paay kadagiti sa balay. Romans chapter 12 verse 14, kuna na, bless those who persecute you. Bless and do not curse. Bendisyonan tayo dagijay tattao nga mang persecute kada tayo. Madaydayaw niya po Diyos. May katlo is, kuna na, do good to those who hate you. Dagijay gumurgura kada tayo. Agaramid tayo tinaimbag. Okay. At dati makon ko na nga God kismusa. So nga damag kayam ti God kismusa. Dayjay bad kismusa, dagito nga kayam itis-chismis na, dayjay bad kismusa kat itis-chismis na di gayam na nga saan nga nasayat. Ibagbaga na dagiti panay negative. Ngam dayjay gayam na, hindi baga na kadagiti sa balik at ibagadakin kwa na dagijay ngay puros negative, ngay bagbaga dagijay friend na, nya, tano na dumakat, ada dagijay friend tayo nga, so nga ganun tayo, ada dagijay friend tayo nga, they are God in front. Ngam, hamit gayam ijay malikudan tayo. So, daytoy nga, good chismusa, gaputa idandanon dakin kwa na dagijay puro negative. Ngam ti bagbagana ko na dayto nga gayem ko ket nagsayat nga tao nya ibagbagana dagiti banbanag nga puros nga positibo. So nga kastoy ti example ti ket nga sawen nga do good to those who hate you. Dagijay gumurgura kada tayaw niya. So nga adda dagiti tattao nga nalakada nga mabalbaliwan, babaan ka dagiti banbanag nga naimbag nga aramidin tayo. Iso nga kuna na jay Romans chapter 12 verse 21. Do not be overcome by evil, but overcome evil with good. Okay. Abaken tayo, hantayo nga, abaken tayo tidakis. Iti naimbag. Nya. Hantayo nga supapakan di dakas iti dakas na mabaken tayo ti dakas gapo ti naimbag.
Madaydayaw ti Apo. E Romans chapter 12, verse 17 and 18, kuna na. If someone has done you wrong, do not repay him with wrong. Try to do what everyone considers to be good. E verse 18 kuna na, do everything possible on your part to live in peace with everybody. Madaydayaw tinapatag anagan iti Apo. Ijay maikapat kakabsat, pray for those who spitefully use you and persecute you. Kakabsat, jay sao nga prayer is the most important weapon in Christian life. Isuti kadakkelan, kakabsat. Kitaan tayo jay most awarded prayer in the Bible. Okay. Isurya makon ko na nga prayer in a secret place. In Matthew chapter 6 verse 6 kuna na. But you, when you pray, go into your room, and when you have shut your door, pray to your Father who is in the secret place, and your Father who says in secret will reward openly. Madaydayaw tinapatig anagan iti Apo. E Psalms 91 verse 1 kuna na. He who dwells in the secret place of the Most High. Dahito ket isu dayay panagkararag tayo. Okay. Shall abide under the shadow of the Almighty. Isud ka po na nga, ti panagkararag gayam nga sikrito. Okay. Ti panagkararag nga nalimeng nga ti Apo ket ijay ket kitaan na tayo. Awan ti makakit-kita nga sa bali no saan nga ti Apo. Ket ti daytoy ti kararag nga most powerful prayer. Kin iso ti kararag nga dakkel ti gunana. Madaydayaw tinapatag nga nagan ni Apo Dios. Kitaan tayo. Ijay teksto tayo, ituloy tayo dayay. But I say to you, love your enemies. Bless those who curse you. Do good to those who hate you. And pray for those who spitefully use you and persecute you. Ijay 45, that you may be sons of your Father in heaven. Kita niyo. Ti resulta na daytoy kakabsat. Yeah. No agbyag tayo, okay? Ijay makunkun ng amazing spirit of love, we may become as sons of our Father in heaven. Agbalin tayo nga anak. Iti Diyos tayo nga nailangitan, madaydayaw ti Apo. Saan lang nga kasta? Kung na jay, ituloy tayo, daytoy, nga pasit. Verse 46, kung na, for if you love those who love you, what reward have you? Do not even the tax collectors do the same? Verse 47, and if you greet your brethren, only what do you do more than others? Do not even the tax collectors do so? Verse 48, therefore you shall be perfect just as your Father in heaven is perfect. Kakabsat kin gagayem, iti dayto yung oras. No, ayatin tayo dagiti kabusur tayo. Okay? Ket i-bless tayo dagiti mangilunod kada tayo. Okay? Ket tiaramiden tayo, agaramid tayo tinaimbag, kadagiti nga gumurguro kada tayo. Saan lang nga kasta, ikararag tayo pa ida. Dagiti nga tattao nga, agar-aramid kadagiti saan nga nasayaat kada tayo kakabsat. Ti pagbanagan tayo, isudijay, agbalin tayo nga anak, iti Diyos, nga dayjay langit. Ket agbalin tayo met nga perfect. Daytoy sao nga perfect,
Sana kayat nga sa uwan nga di jay makunkuna nga flawless moral nature. Nga awan nga pulos ti pagkurangan tayo. Ngam ti kayat na nga sa uwan, dayjay nga aramidin tayo, ngayatin tayo dagiti bumosor mangilunod kada tayo. Aramidin na nga matungpal tayo, dayjay makunkuna nga nananay nga espiritu iti ayat, iti Dios kin kadagiti sa balay. Madaydayaw tinapatag nga nagan ni Apo Dios. Isot gapuna kakabsat kin nga gayem, kunana ti Biblia, dagiti kabusor tayo, umunais, masarakan tayo, iji pagtaingan tayo. Isot gapuna nga, datayo nga agkakabalay, mabalin nga agasawa, mabalin nga dagiti anak. Dangay ti saan nga pagkikinawatan. Ngam ti pagsayatan na kakabsat, ijay makunkuna nga misunderstanding ti family no adda ijay ti ayat ti Dios iso ti mang timpla, iso ti mang tarimaan, iso ti mangagas, iso ti mang balanse daytoy. Ket gapo tati ayat ti Dios iso ti nangaramid nga inananay na tayo. Ket daytang ayat nga ayat ti Dios nga adda kada tayo isumet ti mang pagbarin kada tayo nga agbalin anakas kas daaw a makita dagiti sabsabali. Ket no makita dagiti sabsabali, dagitoy nga klase uno amazing spirit of love nga adda kada tayo. Okay? Mabalbaliwan dagiti kababalinda. Mawin tayo isuda. Kakabsat. Dagiti nga manggurgura kada tayo in return. Isu nga tinaminsan kuna ni Apo Isos, no batwen da kati bato, batwen ti tinapay. Saan nga literal daytoy? Ngam ti kayat na nga sa uwan daytoy kakabsat. Dagijay mang sarsarita kada tayo. Dagijay nga agararamid kadagiti saan nga naimbag kada tayo. Kakabsat. Iturid tayo ida. Tatipoon kin gapo awan ti Biblia kakabsat. Awan ti bagana. Nga ti agpakumbaba kakabsat ket maabak. Ngem ti agpakumbaba iso ti mangabak gaputak kunana di Santiago nga ti agpakumbaba kakabsat isot may tanaw. Iso nga datayo nga saan nga bumalis. Datayo nga pagaramidan da kadagiti saan nga naimbag. Iturid tayo dagitoy gaputa ni Apo Dios iso ti mangitan-ok kada tayo amin. Daytoy ti mensahe kakabsat iti daytoy agundaway kakabsat king gagayem tati mensahe iso daytoy ti pakabuklan ti makungkuna nga the amazing spirit of love. Madaydayaw tinapatag anagan ni iti Apo. Adda may isa nga request kada kayo nga kakabsat nga makiadadda iti daytoy nga programa. Okay? Kaya't may man nga kantaan, ti may isa nga kanta. Okay? Dayjay may isa nga kanta nga kuna na napateg ni Jesus. Dayto nga kantakan kanayon mi nga kankantain. Ngam gaputa adda ti dagiti kakabsat nga mangibaga nga kantain mi dayto nga kanta padasin mi nga kantain kini Mrs. Ko. Madaydayo tinapatag anagan iti Apo. Praise the name of the Lord. May kan? Okay. Okay. Kalpasan nanto na ito nga kanta kakabsat. Ket mapantay to ti panag agkararag. Madaydayaw tinapatag anagan iti Apo. Sapay kumata ti Apo, bendisyonan na tayo. Amen. Okay. Bendisyonan na tayo. Amen. Madaydayaw ti Dios. Okay. Glory to His name. Tikantahin mi ko na jay Lucano napatag ni Jesus. Awan pan kapnek dayaw kinsanikwa
No Jesus malipatan. Kinabak ng toy lubong agbanag nga epes. No Jesus di paten. When napatig ni Jesus, biyag nat na dalus. When napatig ni Jesus, naayat mang dalus. Daranat makaugas asolkin damsa ne Jesus anapnut ayat mangbalbaliw tibiyan manipudruno imay agapukannya nga ayan mabalin ko itan ti makipagragsa agaputi ayan sani kwato'y lubong punganay tila dingit No Jesus di paten. No umay kanya krik na nga agladingit. Jesus inakma lagi. Hallelujah. When napatik ni Jesus, biyag nat na dalus. When napatik ni Jesus, naayat mang dalus. daranat makaugas basukin ng sak ni Jesus anak nut ayan mangbalbalin tibiyan. Naasikin na ayat unay nga Dios apo. Umay kami apo ken ka iti daytoy nga oras. Tapno yigmi apo Dios dagiti bagbagimi kinuray pay dagiti kakabsat mi apo nga nakiadda kada kami. Dawaten mi nga bendisyonam ida apo. Papigsaam kinliwliwam ida. Agasam ida apo Dios patibkirim ida nga agserbi apo ken ka. Sabtem dagiti kasapulan na po Diyos, dagiti aming viewers, so God, spiritually, emotionally, physically, Lord, materially. Dawatin miya po Diyos nga sapay kadi, tasikatikan kanayon nga mangliliwa. Mangidalan, mangisuro apo Diyos. Pulutam apo dagiti mensahe tibiyag. Iddam dagiti amin nga masapul apo, dagiti kararwami. Tulungan na kami ang makipagnakin ka. Mabalin mi kadi apo Dios nga yaten. Dagiti tao nga bumusbusor kada kami kinuray met dagiti kabusor mi. Balbaliwam apo Dios dagiti riknami. Tulungan na kami apo Dios nga garamid tinaimbag apo. Amay paay kadagiti sabsabali apo. Tapno may ragpat mida. Tulungan na kami amami nga nasantuan nga itod mi ti pamendisyon, abendisyonam dagijay nga tattao. Dagijay apo Dios nga daan kadagiti misunderstanding, dagiti agkakabsat, dagiti family members so God, nga isuda apo nagsisina, gapo kadagiti amin apo nga problema kinda dumapay. Nga magyaman kami apo Dios tadda Dios, iso ngay muna nga nangikararag kada kami di cross. Nga kinunati apo balbaliwam ida, tulungam ida, isalakan mo ida, tasanda nga mo ter aramidin da.
Ada dagiti tiyempo Apo Dios, nga da kami Apo, narigat mi ngayaten, dagiti pada mi nga tattao nang nangruna, dagiti tattao Apo Dios nga agar aramid, kadagiti madi kada kami, nga mamami nga nasantuan ikan na kami tipudno, nga amazing spirit of love, tapnuti kasta mami nga nasantuan, mabalin mi nga aramidon dagitoy aban-banag. Sikala ang Apo Dios ni makabalin at tumulong kada kami. Tapno ti puso mi Apo Dios nga isungan na tauan, mabaliwan ko mati puso anay langitan, nga dayta nga puso isot makabalin laeng, nga mangayat kadagiti tattao Apo Dios, nga iso nga bumusor kada kami kin kabusor mida. Bendisyonam nga ron amami nga nasantuan. Dahito'y nga lubong nga pagbibiyagan mi, tapno si kati mga iwan. Bendisyon naman Apo dagiti iglesia inton bigat. Dagiti amin nga pastor sugad pulutam bendisyon namin da. Itad mo tital nati sa nga lubungan Apo. Ipaay mo dagiti kasapulan mi Apo Dios nga na espirituan. Pabilgen na kami Apo. Agasan na kami Apo. Kadagiti puso mi Apo Dios nga nadanar, nasaktan Apo. Amasapol na Apo Dios ti panakaluliwa kin panakapapigsa. Iten miamin kin kapo ti panagyaman, panagdayaw. Gapo itinagan ni Apo Isus, dinawat mi dagitoy. Amen and amen. Praise God. Glory be to Him. Yes, hallelujah, praise God. Punuan ti dalan ko kaya. Punuan Ti dalan ko ti ayan, taatan ni Jesus kanyak, palubusan at nga agkantaken agagsak, punuan ti dalan ko ti ayan, punuan ti dalan ko ti ayan, taatan ni Jesus kanyak, palubusan at nga agkantaken agagsak, ulwam ti dalan ko ti ayan. So bye-bye everyone and thank you for watching again. Praise the name of the Lord. Happy birthday God to bless you all. Patrick, to Day Carol, tayo. ti anak Amen. kayo dito Thank you, Banggar, and and thank you. God bless us all. Yes, praise God. Hallelujah.